Ҫӗрлехи вӑхӑтра Шупашкарта ӑҫта эрех-сӑра туянма пулать? Ҫакна пӗлес тӗллевпе республикӑри журналистсем хула администрацийӗпе пӗрле рейда тухрӗҫ. Ҫӗрле лавккасенче эрех сутма юрамасть, кафесемпе барсенче ҫеҫ ӗҫме пулать. Ҫавӑнпа та официантсен эрех-сӑрана сӗтел ҫине килсе лартсан ӑна стакана е черккене ямалла, е кӗленчене уҫса хӑвармалла. Анчах бардак бартан ак ҫак каччӑ эпир ыйтнипе ҫӑмӑллӑнах пӗр кӗленче илсе тухрӗ. Официант йӗркене пӑснине, саккунсене пӗлсе ҫитейменнипе, кунта нумаях пулмасть ӗҫлеме пуҫланипе сӑлтавларӗ. Хулаҫум вокзалӗ ҫывӑхӗнчи Удача кафере те сӑра кирек хӑш вӑхӑтра туянма пулать. Анчах кунта ӑна сутма пачах юрамасть. Кафе тесе ҫырнӑ пулин те апатлану вырӑнӗнчи йӗркесене пӑхӑнмаҫҫӗ кунта. Ҫиелти тума хӑвармалли вырӑн ҫук, залтан тухмалли пӗр алӑк ҫеҫ, сӗтелсем ҫителӗклӗ пулин те вӗсене пӗр-пӗрин ҫумнех лартнӑ. Апат пӗҫермелли кухня пачах та ҫук. Тӗрӗслеве хутшӑнакансем эрех-сӑра сутмалли йӗркене пӑснӑшӑн кафе-бар хуҫисен тӗлӗшпе акт ҫырчӗҫ. Саккуна пӑснӑшӑн официантсемпе сутуҫӑсене 3-5 пин, предпринимательсене 30 пин, тулли мар яваплӑ обществӑсене 100 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ.